Fy enw I yw Luke, rwy'n 24 oed ac rydw I wedi bod yn rhoi gwaed cyflawn a fflatennau ers fy mod i'n 18 oed. Mae gen I brofiad blaenorol o weithio mewn ysbyty ac fel cydlynydd meresgyn I Wasanaeth Gwaed Cymru. Rwy'n ymwybodol iawn o'r angen am rhoddwyr gwaed gwirfoddol. Gyda phrofiad blaenorol o weithio mewn adran achosion bris brysur, roeddwn i'n gallu gweld yr effeithiau yr oedd rhoi gwaed yn cael ar y gleifion a pha mor dibynnol oedd y cleifion hynny ar y gynhyrchion gwaed sy'n allweddol i'w helpu I fyw. Penderfynais I rhoi gwaed am y tro cyntaf ar ôl gweithio shifftau efo'r nos yn yr adran achosion bris lle cawson I alwad am 3 y bore I ddweud bod rhywun a oedd wedi cael damwain big modur difrifol ar y ffordd i'r ysbyty. Roedd yn colli llawer o waed ac roedd angen trallwysiad gwaed arno ar unwaith I achub ei fywyd. Sylweddolais yr eiliad honno pa mor bwysig yw rhoddwyr gwaed a pha mor hanfodol oedden nhw I achub bywyd y claf hwnna. Ar y ffordd adref ar ôl y shifft y noson honno, roedd sesiwn rhoi gwaed cyflawn yn digwydd bod ar gael a wedi chynnal yn y chanolfan hamdden leol. Galwais I mewn, cefais wybod fy mod i'n gymwys I rhoi gwaed a'r hanes yw'r gweddill. Mae'n naturiol y bydd y rhan fwyaf o bobl yn rhoi gwaed os oes ganddyn perthynas neu ffrind sydd wedi angen cael trallwysiad gwaed. Rydyn ni'n gwybod o'r hysbysebion mae dim ond 1 o pob 30 sy'n rhoi gwaed yn cymharu â 1 o bob 3 sydd angen trallwysiad gwaed arnyn nhw yn ystod eu bywyd. Felly, yn sicr, mae'n teimlad gwych gwybod bod rhywun rhywle, beth bynnag yw oedran neu rhyw, wedi cael rhodd bywyd diolch I mi, ac mae fi yw 1 o'r 30 hwnna. Wrth gwrs, nid all pawb ddweud ei fod wedi achub bywyd. I mi, y rhan orau yw gwybod eich bod chi'n gwneud rhywbeth o werth ac bod chi o bosib yn rhoi'r anreg orau a gall unrhyw hun ei chynnig, sef bywyd. Gan fy mod i'n rhoddwr platannau reolaidd, rwy'n ymwybodol fy mod i'n gysylltiedig â chlaf. Mae hyn yn golygu bod claf yn eisydd mewn ysbyty rhywle yn aros am fy rhodd. Mae'r person hwnna'n dibynnu ar fy wysyll da iddyn nhw fyw, ac fel rhoddwr gwaed I fy banod newydd adenig, rydw i'n gallu rhoi gwaed I fy banod hyd at 28 diwrnod oed. Pan rydych chi'n sylweddoli hynny, dydw I ddim yn deall pam na fyddai rhywun am rhoi gwaed. Y rhan weithaf yn bendant yw'r ffaith mae dim ond unwaith pob 16 wythnos rydw i'n gallu rhoi gwaed cyflawn, neu ond unwaith pob 4 wythnos rydw i'n gallu rhoi platennau. Yr unig beth allai I wneud wedyn yw gobeithio bydd gwirfoddolwr arall yn rhoi gwaed yn rheolaidd mwyn sicrhau bod claf yn gallu cael y trallwysiad gwaed holl bwysig hwnnw pan fydd ei angen arno. Rydyn ni'n gwybod bod angen trallwysiad gwaed ar rhywun pob dydd, ac os na allwn ni gynyddu'r nifer o rhoddwyr, dim ond cynyddu wnaeth yr angen hwnnw. Mae rhoi gwaed yn weithred anhunanol, ac nad yw'n addas I bawb, byddwn ni'n annog pob un I roi cynnig arni o leiaf unwaith. Wyddwch chi byth pryd fydd ei angen arnoch chi neu rhywun yn eich teulu. Rhowch gwaed oherwydd gallai achub eich bywyd chi un diwrnod.